İlk sözüni Allahnıñ kelâmı olğan söz, Allahnıñ sevgilisi, Peyğamberimiz, Efendimiz. Resim içün aytarsıñ? Allah emiyetsiz bir şeyni defalarca, çoq kere tekrar etmez. Yahşılıq yapmaq er bir insannıñ özünde bar. Ve bu vaqialarıñ esnasında er kesniñ ağzından sıq-sıq bir söz eşitemiz, Endi ne olacaq? Endi bizler ne yapacaqmız? Nasıl etip yaşacaqmız? dey insanlar.